sala ni kakaburaki ena Viti FM na nodaru yawa ni kena rogoci na serekali na Make ena mataka vinaka edaidai, veirogorogo na mataka nikua. Au vakanuinui vinaka, sega ni vakadredretaka na itavi, na kena sa tekivutaki tiko vata kei na kena vakacagau ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara tale ga na dau vata tiko mai ena veiyasai vuravura, ni bula vinaka, bau tale ga kina na yasana 14 na noda vanua, ni sa bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena mataka vinaka nikua. Kena ivola Mr Tawake, ena vukumu ga taciqu. Au vakananuma lesu na veiyabaki sa oti, tawa yali rawa vei au na kena mosimosi, sili sevusevu ni wainimata ena veibogi, isa taciqu, ni daru dau moce taurua voli. Daru lewe rua voli ga ka bula ena nodatou vuvale. Leqa vakacalaka rau takali kina o rau na nodaru qase. Rau biuta tu mai na loma ni vale e Dravuisigawale, daru tekivu mai ena dravusa ka qai sasaga cake. Vuqa na gone ra kalougata ena noda Viti lomani, ra tiko e yasana na itubutubu veigauna ni ra tagi. Isa daru vakuai kina, baleta ni daru sa luveniyali, daru curu vale voli vei ira na weka ena veibiliraki. Kaci ni mataivalu oqo au sega ni toka wale, ni sega soti tale ga ni rawati na vuli torocake. Au sa bolea meu vuka yawa mai Bolatagane, meu na vueta cake na ituvaki ni nodaru vuvale. Au biuti iko tu mai e Viti mo tu taudua voli ga. Sega ni ka rawarawa vei au na digidigi oya. Sa dina ni sasaga kece tiko na vinaka kei na ca. Vosoti na dredre edai, siga ni mataka, siga vinaka ena qai cabe ga. Buca ni veiqaravi e rui dravuisiga sara, nomu nanumi taciqu e tawa cegu rawa. O sa ivakadeitaki kaukauwa ni noqu sasaga, meu cina caudre tiko ni nomu veimataka. Dua na siga niu vakacegu kau vakananuma toka. Wainimoli cevata ni Jamani sa ivakaseavu ni oca. Votu lesu na veisiga ni walokai, daru dau vosota na vutugu na tagi ni gagadre sa kila ga o Jiova. Nomu nanumi sa dau cina serau ni bogi boto. Meu kua vakadua ni guce ena veikacivi bibi oqo. Au soli gu kina rawati na veimetali duidui eso. Ka ni dua na dairo da butuka, da butuka malua no. Vanua ni nomu qaravi sega ni cegu noqu qiri yani. Gadreva meu dau rogoca na domomu e veiyakavi. Sega vakadua niu vakuai mai vei ira na veiqaravi ni noqu qiri kece na veisiga mai Viti sa dau namaki. Vuqa na gauna e dau tagilo na yaloqu. Ni ko se gone ga, ko se qai yabaki 13. O a sucu mataboko ni Kalou e nona iloku. O dau kaya ni o via raici au e matanavotu. Veika oqori na yaloqu sa bolei vakalevu kina. Vuqa sara na gauna na lesu yani au dau diva. Meu nomu ititoko voli ga e yasamu e veisiga. Se meu tauyabe kei iko ena bogi meu nomu cina. Isa taciqu na bula eke dau veivakatovolei. Me vaka ni o bula tu dredre meu vakasesei. Ni nomu bula lai taciqu sa noqu itakele dei. Au soli bula, au soli bula e vukumu, ni ko noqu iyau talei. Au na okati meu sesewa keu na tawa raici iko. Veiyabaki ena siga ni sucu au gadreva meu siko. Veivakadiloi na itavi au tacori tu ena kena viko. Leqa oqori e dau tuburi au sara kina na ririko. Nodaru iyau taciqu au binia e udolu vakacaca. Volai matumatua me daru na tamusuka vata. Noqu kauwai vei iko mo na vakadinadinataka me guce o dravudravua kei na nona ivakadigaga. Okotova ena 2019 e sa toqai oti tu. Ena ika6 sa nomu siga, sa noqu siga ni tagi kei na vutugu. Tukutuku e uneraka na utoqu na kena waka tu. Ko sa biuti au taciqu ni sa mai tuberi iko o Jisu. Au dabe ka wadra e sega na moce kei na kana. Na galili ni bula levu au sa tiloma na kena baca. Yalo e ramusu ka bibivoro sega ni kinoci rawa. Isa sa dreve na inaki au sa mai yaloyalo lala. Soqo ni vakasuka qele isa sa vakavutu ni yalo. O cei beka me na tarova na noqu tagiyaso? Ena buca ni valu au tagane kau qumi iqaqalo. Ia nikua na kaukauwa sa yali, noqu cibi sa daro. Moce mada taciqu sa ka levu sara na iloloma. Se o cei beka me na tarovi, se o cei beka me na tarova ni sa kaci mai o koya. Meu vosoti niu digidigia na taba ni niu e loma. Wainimata qo sa tasova ni utoqu ko sa voroka. Kemu ivakananumi taciqu au na dau maroroya. Vanua o tuberi kina, nomu iyau me ra karona. Ira nomu itokani mataboko kece me ra ciqoma, i Lalakai mai na kacau ni gau, a ikuri ni loloma. Ia vei kemuni na wekada ni dau vota tiko mai na mataka vinaka nikua, na nodaru a serekali namaki. Mai ciqomi rawa sara tale ga na kena yawa, vola na nomu serekali. Email mai maria@vtfm.com.fj. Qai dau nanamaki tiko Moniti kei na Vakaraubuka.